বিনো কেবেনকানি গুলি খাইনে দङ জওয়ান দङ তাকে সাথী মারো বিনো কেবেনকানি গুলি খাইনাय জওয়ান দङ তাকে Taki! Barak Dafaki! 2019 CAB no protest khlaitani sal kathang sini Tiprasan no je fire khlaijaka ba guli khlaijaka abono tui tini hai sala black day ni je palaijaka sini jotto hastini Tiprasan lokorono saimano tini ni hai sala eke tini bai haste hapang je tongnai borok to ama hai black day no borok gosia eba gosiwina haria hani himano sung norok je Tiprasan tongnai simi se norok je khaklabo nijini manthai soktonya manna bagai guli chao eba ke tini hai salo borok tini baksa sakdera mung nukjakha kwbang ma thai thayo je khorok ba borok je sakdera mani abono tui nung haste hapano tamo kok sarna muchung hambai kini media ba bramo nadi chung 2019 8 January chung apro chin tiasa by ringjak global organization no chung kokta bai mania kulo chung no prai 10 ta high organization chung no gerika apro chung protest klai tongpuru madok bari simia chung madok bari guli kokja ko chinu apno chung jot ta sara trip chung apro protest klai abon logi pro notice bo chung protest klai tongmani chung peacefully no chini tiasa bro chung apro asokui chung lama kinara chung protest klai tongmasi abo tiasa dok chung no obro charina bagai chung butok klai ka guli klai ko ma student no kong haipana chung apro borok chung bukpru bag lati chas klai pro pilaw chung borno chung kuno klai jagya abon yaklo borok chung awsuk bai thakliya chung guli bond klai ka chung pray aw jaga 5-6 jona chung borok guli nanga khaklapti guli nanga ukokte belaika inke chung salno chung apro chung black day ni palayo haste hapono chung apno kok kusarnai norok triprawo sia tabu abo sia bi tomani sia ang thaka sia no chung mani ya norok apno dakti rot sanang tu jodi tomun abro chayangke chung tini tsf ni chung soba sarigla chung theater no chung soba klai thanai ke tini chung longtrai bile baba haiklai ni joto satri pro black day palai jakma hai chung tini longtrai bile division committee tsm bekhtai chung black day salno do sawu chung klai tongo tei bo chung orok phai mane phaijak chung tini Achar Kalamsani block president tongo ke YTF ni tei bo tongo Jibama thani block president tini JS tongo tei district ni vice president do tongma chung logeri phaika chung borona belaina hambai mario tin TSF ni ang jotto haste hapangni jotto no koina mutung je aba hai black day salno chung pokna kokkori ba pokjanai ya chung aba hai ro chung tiasang mutu khai thana nangnai chung aba chung tiasang chobak khai thana te kaisa sungmo Indian country o je tong kosung tongnai lukorok bebak se democratic bakhe gণতন্ত্র রাজ্য tongoi jong hongkangke Tiprasari bai ki alada ain snamjak da ki tei general tongnai je sin Tipra haste tongnai kubuni bo songroni bai bongni bai ke kuno ain alada ke snamjak tangni tiniam bai ke guli khala jang na khabar nokhe and actually kebni bagai abo tibasan bagai abo wansane bagai abo angoni bagai ni snamjak kri and kaisano aipana borao jingno tabuni simia sin tibasan no agni simna aba haiklai sikli taw bo haikini sim sikli jagi tongo jing tibasan no borok sab samai jaba haiklai attack playo chini sanmung ngthong chini joto dabi dua joto jagano chini sikli toniu judo tabuk jagyo thanai government babte hai tabuk ge tongnai government borok baba haiklai chini sikli toniu chin tibasan no buku bai simi saw borok tibasan bagai nayo pia borok tibasan bagai kono phane khlaiman kore tabuk bai bisi tham bisi bri hai ngai thanga je kokjakmani eba khe fire khlaijakmani abono tei kuno justice mai ko norok ni je tabuk sanmung justice mai yang ke buskang ni step tam tongnai justice mai asak agi bo sobak khlai phaika 2020 sini chung ulo bo sobak khlai thanai chung justice mai asak chung aba taw bo hearing chole chung CNP get chin not nesuni bisinte bo chung case khlai ja chung aba justice mai asak chung sobak khlai thanai nin sinimong ani sinimong Brigram Tripura ang Longtrai Valley Divisional Committee Finance Secretary PSF